Moi makeup, kinika makeup kuri or ki lagai apni khan ke dekhai dibo de. Moi face te laga tu etu ase, khamsi laga Pond's na etu ase. Aro white tone etu ase de, etu lagai. Aro lip te etu lagai. Aro etu time time te use kure, khushi pa time te na, lagabole mon thaka time te etu lagai. Aro time time te etu use kure. Bishi bhag use nokure hoile bi time time te etu kom use kure. Aro moi first time moi la life te na, shirt, tops, church laga tops tu moi first time etu phone te sai na moi order kurise. Kiman ase, oh, 2000 na, 2000 dina moi order kurise de etu tu. Hoile bi eman tu bhal nai, ki bisha hobo. Etu hat bi na rough ase. Ena photo te sa nisna nohoi na, ekdam alag paise. To moi life te mekhela na first time etu ase de, 6500 laga dam laga ase. Moi karne, apni khan karne tu dam laga nohoi pare hoile bi, moi karne tu ekdam first time mekhela bi 6500 laga etu ase de. Moi aji church jate etu ase de, koina apni khan ke dekhai di ase. Etu bi lagai na dekhai dibo. Etu juta ase de. Etu tu 100 laga ase de, etu juta tu. Mon Town te, etu bazar te na, second hand bazar te, 100 dina loa ase etu tu. Abo. Enika ase de. Enika ase. Enika ase, etu laga. Chuli ase. Bag toh loa nai, ite lobo. Etu Sunday school laga bag ase. Etu morning laga. Aro glass ase. Bible ase. Hanky. Pencil. Etu notepad ase. Enika kurina etu bag tu hoile etu S koi ase. 2000. Etu wala tu manu la ghor te chari dibo. Uting jingsho. Haba manang buyo. 9 o'clock paina. Yop nok khada ya. Yong yong bo ba hada yop nok. Then sai, lai jo, ta ka, ka, ta pin ya lai a ke, ta tu jiu man. Then sai ka,